Marsinondang mitangi di Bethlehem ujui lama nomu rajai raja si paluai. Sol do dua ya. Marlas ni rohabe mahika di hatu tubuh itu hata na tubuh di huta Bethlehem asamuno hita sasudi kasomba anak ni Jehovah ibana si paluahita si tobu sasude dosata Yesus Kristus saita puji ma nunga jupang ari pestai hatu tubuh dituhatai marlas roha masude nunga tubuh Yesusi marlas roha masude sombama tuhatai nunga jupang lasti rohai di hatu-hatu buni Kristusi marsinondang mitangi di Bethlehem ujui lama nomu rajai raja si paluai ta somba anak ni Jehovah ibana si paluahita si tobu sasude dosata Yesus Kristus saita puji ma nunga jupang ari pestai hatu tubuh dituhatai marlas roha sasude nunga tubuh Yesusi marlas roha masude sombama tuhatai nunga jupang lasti rohai di hatu-hatu buni Kristusi marsinondang mitangi di Bethlehem ujui lama nomu rajai raja si paluai beta mata sombai si palua jolmai. Songde maju akade kenang semoga bermanfaat.